Me nou finn anlev duty konpletman pou bann personn aze ki ena enn sitiasion de andikap fizik, pou ki zot kapav aste enn loto ki adapte a zot sitiasion. E mwa osi, mo fer enn apel. Ou kone parking enn problem. Li pou enn problem pou tou dimoun zeneralman. Me, silvouple, ena enn konsiderasion, sirtou pou sa bann dimoun la, e na pa pran zot parking. Parski, okontrer, nou pou donn direktiv e nou pou dir lotorite, me bizin met, pa zis sabo ki pou mete, pli tar nou pou bizin fer plis pou vreman sanksionn bann dimoun ki pena konsiderasion.